Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга, вежарий, йижарий. ЛадогӀалаш, Салихь кӀант Абу Хьузайфа Ӏамра хӀоттийна долчу «Матто беш болу бохамаш» цӀе йолчу жайна рогӀерчу декъе. Жайна вайн матте гочдинарг ву Некъ телерадиокомпанин зорбан декъан Ӏелам стаг Магомедов Сулейман. ДӀадоьшург Тумчаев Адам. Къийсавалар, сийсаз хилар. Имам ГӀазалис, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: «МостагӀалла лелор къийсаваларна, додарна тӀаьххье догӀуш ду. Къовсавалар шен аьтто баларца наха дечу къамелан юкъаэккхар ду, шен меттан говзалла гучуяккха гӀерташ, кхин верг охьатаӀор бен кхин цхьа а Ӏалашо йоцуш. Довдар къамел дарехь къар ца валар ду, и бахьана долуш шега даьхни кхочуш я шена лууш дерг чекхдолуш. Довдар цкъацкъа къамел долош, цкъацкъа юккъехь хуьлу. Къийсавалар къамел юккъехь бен хуьлуш дац», — аьлла цо. Къийсавалар сийсазаме гӀуллакх лерина ду. Иза зуламе хӀума лерина ду. Оцу къовсаваларо сагаца, хӀунда цхьа къовсавалар хӀун ду? Бакъо гучуяккха гӀерташ къовсавалар дац иза. Имам Абу Хьанифата шен кӀанте аьллера аьлла ду-кх. Цхьана хӀуманна тӀехула цу шен цхьа къамел хилча, деха хьадогӀуш къамел ду цу шинне иза. Цхьа шаьш къовсалучу хенахь, ша тхо муха бара аьлчи, сагаца къамел хилачу хенахь, гал ма валахьара бохуш, коьрта тӀе хайна дехаш, олхазар къахкан кхеташ, мел чӀогӀа сацалой, цхьа ларлуш хила. Ас тайпана, оццу чӀогӀа ас тайпана шен волуш шеца къамел до дуьхьал деш верг гӀалат валарна кхераш, нисваларе сатийсаш хилар шаьш. Ас шу къовсалучу хенахь, ас гӀалат валаре сатийсуш, цунна тӀе дош алий къийсалуш бу шу аьлла цхьа къамел ду Абу Хьанифата шен кӀанте далийна. Цундела къовсалуш волчо къовсавалар ма-деннехь, ас принципе дал, принципе даьлча девне дал, девне даьлча гамонга дал, гамонга даьлча тӀехь цунах, дегнаш юкъе хьагӀ, гамо тасало, юкъе безам, уьйр-марзо дӀаяьлла цунна. Цундела яра бусулба ди, ша дерриге нехан юкъаметтиг тоеш, церан уьйр чӀагӀъеш, церан марзо чӀагӀъеш дена ду, нах къахкош дена дац. Цундела къийса ма ло баьхна вайга. Ӏелин кӀант Мухьаммад, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: «МостагӀалла лелорах ларлойла шу, цо дин эшадо, цабезам гучубоккху, динехь къахьегар дӀадоккху стеган», — аьлла. Ӏайшат, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Уггар АллахӀана ца безнарш къар ца луш, харцонца девнаш деш берш бу», — аьлла. Хьадис дийцина Бухарис. Элчано аьлла, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисе аьлла: «أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا». Ша чӀагӀо йина тӀелатта шуна, ша юкъара ву шуна, ялсамани чохь оцу йисте ша хӀусам хилийта тӀелатта шуна, къовсаме болучу, къовсаме долуш хенахь, къовса ца луш Ӏад Ӏийна волуш волу сагана ша бакъонна тӀехь велахь, ша бакъонна тӀехь велахь а, къовсаме долуш, къовса ца луш вуха волуш волу сагана ша ялсамани чохь йисте хӀусам хилийта тӀелатта шуна аьлла. Аьлла цо, юха оцу ялсамани юккъехь хӀусам хилийта тӀелатта шуна ша, харцдерг ца дийца шена тӀелаьцна волуш волу сагана. Бегашна аьлла. Оцу ялсамани чохь лакхара меттиг хилийта ша тӀелатта шуна, хаза гӀиллакх хила долуш волу сагана аьлла. Хаза гӀиллакх хӀун ду? Наха аьлларг, ахь аьлларг, ахь иштта ца боху, вуьшта ца боху бохуш, оцу хӀуманна дуьхьал детташ хьуна, цхьа бохам латтош вац аса, шега дӀа аьлларг хӀуъа мегаш ву аса. Аса саг хаза гӀиллакх долуш саг ву. Хаза гӀиллакх долуш волу саг хьуна дика дерг ловш верг ву аса, хьуна бохам ловш верг вац аса. Шен дегӀана дезаш дерг бусалба сагана дезаш волу саг ву аса. Шен дегӀана ца дезаш дерг бусалба сагана ца дезаш волу саг ву аса. Сан хьоме ваша, сан лераме йиша, ХӀокху дийцаре ладогӀа ахь, нахаца къийсавалар дуьтур ду ахь. Къутайбат кӀант Муслим дийцина, Ӏубайдуллах кӀант Башир тӀекхечира суна, цо хаьттира соьга аьлла: «Хьо стенна ойла еш Ӏаш ву?» Ас элира: «Суна а, сан девешин кӀантана а юккъехь дов ду, сан цӀахь йолу хӀуманаш соьца къуьйсуш ву и», – аьлла. Ӏубайдуллах элира: «Хьан да сан дола деш вара, цунна дуьхьал хьуна бекхам бан лаьа суна. АллахӀах дуй ма буу ас, девнал чӀогӀа сайн дин дӀадоккхуш, къонахалла эшош, марзо йойуш, дог бӀарздеш хӀума дайна ма дац суна». Со дӀаваха хьалагӀеттича, сан довхочо элира соьга: «Ахь хӀун до?» – аьлла. «Хьоьца къийсавала лууш вац со», – элира ас. Цо элира тӀаккха: «Иза сан хьакъ дуйла хиира хьуна?» Ас элира: «Хьан хьакъ дац иза. Делахь сайн дегӀан сий цул деза хета суна. Хьуна хьашт долу хӀума хьоьгахь дуьтур ду ас». Цо элира соьга тӀаккха: «Хьан хӀуманаш хьоьца къуьйсур ма яц ас кхин», – аьлла. Муслим элира: «Цул тӀаьхьа Баширана тӀекхечира со, и дов деш волуш. Ас цунна дагадаийтира цуьнан дешнаш». Башира элира тӀаккха: «Хьан девнал иттаза доккха хӀара далхьара, со Ӏад Ӏийр ма вара, амма хӀара 20 миллионал гена хьаладаьлла», – аьлла. Дийцина Ибн Аби Дуньяс. Вайга хьаьнца хьо лиш велахь, хьо хьаьнца къамел деш велахь, бакъонна тӀехь хила боху вайга. ХӀунда вай цхьа йохкар-эцар елахь, жайнахь догӀуш долуш долу хӀума, керист сагаца хьо йохкар-эцар лелош велахь, керист сагаца хьан цхьа отношени елахь, хьоьга харцле цунна зулам дан бакъо луш хӀума дац хьуна. Яра бусулба ди ша индивидуально ду иза. Хьо хьаьнца лиш велахь, хьаьнца хьо велахь, нийсо ахь лело езаш. Цундела Дала Къуръан чохь: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة», – боху. И Делан дине айхьа кхайкхочу хенахь, хаза хьехамций, говзаллиций, с мудростью дине кхайкхахь боху. «وجادلهم بالتي هي أحسن». Оцу керист нахаца хьайн къовсам баьлла хӀума делахь, дика дерг олуш къовсале хьо цаьрца боху. Хаза дерг олуш. Цара вон дерг алахь, вон дерг дуьхьал ма алахь. Ирча дерг алахь, ирча дерг дуьхьал ма алахь. Хаза дерг олуш къовсале хьо аьлла. ТӀаккха вайга Делан мостагӀа ву аьлла, Дала гечдар дац аьлла, мукъало а дина, признать вина волуш волчу керист сагаца а хаза дерг вайга ала бохуш хилча, дикачу агӀор хьо къовсуш ваьлла, дикачу агӀор къовсале нийсонца бохуш хилча, вовшашна юкъа хӀетвитина ларво еза юкъаметтиг. ХӀай сан Дела, бакълийна элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен дашехь. КӀеда-мерзалла хир ма дац цхьана а хӀуманехь, цо и хаза деш бен. КӀеда-мерзалла дӀадоккхур ма дац цхьана а хӀуманера, цо и эрча доккхуш бен. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Делан салам хуьлийла цунна, шен асхьабашца цхьана хӀорда йистехула дӀавоьдуш, Дала массо а пайхамарш даим хьийза ма биний, чехина цара, хастийна уьш цаьрга, яппарш йина цара, йиттина царна, эзарнаш, эзарнаш байа а байина уьш оцу наха, Дела цхьаъ ве алал доцург, Далла муьтӀахь хила алал доцург, кхин цхьа а бахьана доцуш. ТӀаккха оцу хи йистехула дӀавоьдучу хенахь, цига болх беш бахка цхьа нах бара, яра вовза а вевзина, тӀебирзина цара вон къамел дара боху, кхин кхо дика къамел дара боху, цара ирча къамел дара боху, кхо хаза къамел дара боху. Уьш кхин а эрча бовлар боху, яра уьш эрча мел бевлий, хазачу къамелаца вистхилар боху цаьрга. Кху накъосташ цецбевлла цара элира боху: «Я Ӏийса, ма тамашийна болх бу. Цара хьоьга ирча дерг ала, ахь хаза дерг ала. Цара вон дерг ала, ахь дика дерг ала. Уьш эрча мел бевлий, ахь хаза къамел даха цаьрга. Цара дийцича дерг ца хаза аьлча, сан чохь кхидерг дан дац ас доцург», аьлла боху. ХӀораммо шен чохь дерг бен ца ала-кх. Тахана нахана юкъахь дукха нисло цхьа а доцучу хӀуманна тӀехь нах къийсалуш. Ткъа къийсавалар наггахь доьрзуш дац, дов долуш бен. Ткъа и Далла а, Делан элчанна а, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, уггаре а ца дезнарг ду. ХьагӀ елахь, гамо елахь, сагах вон хӀума маттара делахь, шех тамаш бина хилар делахь, дозалла делахь, суттало елахь, сакхташ ду-кх уьш, деган сакхташ, уьш дӀадохуш хӀун дан деза аьлла. Оцу хӀуманийн Ӏилма Ӏамо деза аьлла ду, а Ӏилма девзича бен цара ларвала ховр дац хьуна. Хьуна цхьа а хӀума вон ду ховр дац хьуна, я дика ду ховр дац хьуна, оцу хӀуманна хьукм хьуна девзича бен. Хьукм хьуна девзар дац хьуна Ӏилма ца девзича. Цундела Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху Ӏама а дина, Ӏилма хила хьоьга, оцу Ӏилманца оцу дитарна тӀе гӀо го хьо. Сутарло дӀаягӀа хьоьгара, йолу-йолуш, оцу Ӏилманца болх бичхьана. Ахь Ӏилма Ӏамийча ца тоьа, оцу Ӏилманца Ӏамал йича ца хилча. Веза волчу Дала тавфикъ лойла вайна. Я АллахӀ, хӀай Ӏаламаш кхоьллина верг, тхан болх ларбеш, ша долу тхан дин тоде ахь тхуна. Вежарий, йижарий, аша ладуьйгӀира Салихь кӀант Абу Хьузайфа Ӏамра хӀоттийна долчу «Матто беш болу бохамаш» аьлла долчу жайна рогӀерчу декъе. Жайна вай матте гочдинарг ву Некъ телерадиокомпанин зорбан декъан Ӏелам стаг Магомедов Сулейман. ДӀадешнарг вара Тумчаев Адам. Лекха сийлахьчу АллахӀа нийсачу дашна тӀе а, Далла гергахь вай даккхийдер долчу къамела тӀе а сацабойла вай мотт. ЛадогӀарна Дела реза хила шуна, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.